Vandag wys ek vir julle van my gunsteling Weskus dorpe, Doringbaai. Geleë tussen Strandfontein en Lambertsbaai is verseker een van my gunsteling dorpies. Doringbaai offer heerlike restaurante en onvergeetlike natuurskoon. Die dorp is bekend vir hulle vet snoek wat wintermaande hier volop is. Tussen die ou perlemoenplase is een van my gunsteling Weskus wyne, Friars Cove. Hulle bied fantastiese seekosdisse en smillende witwyn opsies om jou regtig te laat voel jy is diep in die Weskus. So kom spring kop eerste in by Doringbaai en word verlief op hierdie Weskus dorpie.